Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Adanya keluhan dari insan media terkait sulitnya sebagian SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin untuk dilakukan konfirmasi masalah pembangunan di Kota Seribu Sungai ini mendapat perhatian dari urang nomor satu di Balai Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin menyatakan bila informasi adalah hak publik sehingga harus disampaikan. Adanya keluhan dari insan media terkait sulitnya sebagian SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin untuk dilakukan konfirmasi masalah pembangunan di Kota Seribu Sungai ini mendapat perhatian dari urang nomor satu di Balai Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai gelaran silaturahmi sekaligus penandatanganan kerja sama secara simbolis ke beberapa perwakilan media di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 16 Februari 2022 menyatakan bila informasi adalah hak publik sehingga harus disampaikan, apalagi terkait dengan pembangunan yang dilakukan pemerintah kota. Ibnu Sina pun berjanji akan menegur bila ada SKPD nang kada mau menyampaikan informasi nang sifatnya harus diketahui oleh publik, kecuali sifatnya rahasia, maka kada boleh disampaikan ke publik. Itu pun, ujar Ibnu Sina, masih ada tingkatan kerahasiaan informasi. Tapi kalau informasi tersebut sifatnya umum, bahkan harus diketahui warga, kada boleh ditutup-tutupi. Konfirmasi kepada dinas-dinas yang Ya, boleh. agak sulit kami. Masa sih? Untuk Dinas apa yang banyak sulit? PUPR salah satunya, Pak. PUPR? PUPR salah satunya, Pak. Oh, saya kira juga beritanya. Dulu enggak ya? Hah? Dulu enggak? Dulu aman, Pak. Dulu aman. Ya, jadi Dulu aman, saya kira, Pak. Informasi itu kan hak publik, ya, harus disampaikan. Iya. Saya akan tegur nanti kalau memang ada dinas yang tidak mau menyampaikan informasi yang sifatnya memang harus diketahui, kecuali yang sifatnya informasi rahasia. Kan ada tingkatan kerahasiaan informasi. Rahasia. Tapi kalau yang umum harus diketahui oleh masyarakat, ya kenapa harus di apa, ditutup-tutupi? Gak apa-apa, silakan aja. Berarti kada ada batasan gitu, Pak? Maksudnya boleh aja dikonfirmasi selagi Konfirmasi aja. Ya. Selagi tidak rahasia, Pak lah. Ya, selagi ya, tingkat kerahasiaan negara itu kan ada. Iya, Pak. Misalkan terkait pembangunan Pemko, Pak, mau konfirmasi boleh juga, Pak lah? Boleh, selama ini semua. Boleh, Pak. Soalnya kan ibadah, Pak, sampai ini, Pak. Jar Pak Wali, ya, Wali langsung konfirmasi Pak Wali aja.